May basa ti surat ni Judas, Kapitulo 1, agpatingga, iti 25 a bersikulo. Dagiti tao, adi agraem, iti Diyos. Uno, ni Judas, adi pa ni Jesucristo, ket kabsat ni Santiago. Isurat na kadagiti managan, ayayaten iti Diyos Ama, ket maiwanan maipaay ken Jesucristo. 2. Kasi kental na kinayat umaruda kumakada kayo. 3. Ay ayatek idinto nga ikabil ko tiamin kinarigtak nga agsurat kada kayo. Iti maipapan iti pannakaisalakan tayo sapasap napilitak nga agsurat kada kayo. Balakadan kayo tapno makidangadang kayo si bibilig gapu iti pamati namin pinsan anaited kadagiti sa santo. 4. Taadda daduma tattao simrekda adi nadnadlaw dagiti sigod nakaisuratan ti maipay itoy pannakadusa. Nadangkes tattao pagbalininda aderrep ti parabor ti Diyos tayo. Ket paglikudanda ti kakaisuna manursuro ken apo tayo Jesucristo. 5. Tari gagayak nga rod nga ipalagip kada kayo. Idinto nga amuyon, amin. At ti apo idinto nga inauna. Ti maysa nga ili ijay dagat ti Ehipto. Kalpasan na pinukaw na dagiti saan namati. 6. Ket dagiti anghel asanda tinaginayon daydi nakaika siguranda kasasaad. Nudiket pinanawanda daydi umisu pagyananda. Inkabil na ida kadagiti agnanayon panakabalot. Iti yan tisipnget. Agingga iti panaukom tinaindaklan ngaldaw. Siti kasmit iti Sodoma ken Gomora ken dagiti syudad iti kaparangit da idinto akas kadagitoy nga inyawat da ti bagida iti pannakiabig ken idinto simurot da iti naisingayan lasag maikabil da akas pagwadan nga aglaklak iti dusa ti apoy nga agnanayon. 8. Ket kastamit dagitoy kadagiti dardaripdip da ket rugitanda ti lasag ket umsenda ti agturay ken agbasawang da kadagiti natanok. 9. Ngem ni Miguel nga arkangel idi nakibakal iti jablo ket nakisususik iti maipapan iti bagi ni Moises sana naitured tinagipato si tatabaw. Nudiket kinunana tiapo, tob nga rin nakakuma. 10. Ngem dagitoy agtabaw da iti uray anyaman adida mawatan. Ket tinakaisiguranda akas kadagiti animal nga awan nakemda kadagitoy agrup sada. 11. Asidapay tanagnada iti dalan ni Cain. Ket nagdarasudos da iti nakalilawan ni Balaam gapu iti maysa gungguna ket nadadaal da iti panagsupring ni Kuri. 12. Dagitoy ataw isuda dagiti batbato naliming kadagiti pagdadayaan yu iti ayat makidaya da kada kayo makipanganda nga awanan bain ululep nga awan danumda nga itayab dagiti angin kay kayo nga awan bungada iti panagapit namindua da natay ket naparot siraramot. 13. Daldaloyon nadawel ti baybay nga ilabutab da dagiti pakababainanda met laing bitbitwin nga galala isuda nakaisaganaan tingisit iti kinasipnget nga agnanayon. 14.
Ket kadagitoy met impadto ni Enok daydi maikapito nanipod ken Adam kinunana adtoy nga imay ti Apo kuyugen dagiti linaklaksa sa santuna. 15 tapno aramida nati panangukom kadagiti suamin ken mangipaneknek kadagiti amin managdakdakes iti dagop dagiti gapuananda dakes ngay naramida iti kina managtabaw da ken dagiti suamin basawang ken kuana sinao dagiti managbasol nadangkes. 16 dagitoy isuda dagiti managtanabutob nagal sursurutan da dagiti dakes tarigagay da ket tingiwat da sao na dagiti sao naparamag iparparang da ti pamasablog da kadagiti tattao gapu iti magunggunada. Kamaudyanan bagbagana 17 ngem da kayo kakabsat lagipin yu dagiti sa sao ngayon sao da ididamo dagiti apostol ni Apo tayo Hesu Kristo. 18 nga kinurada kada kayo iti kamaudyanan nga tiyempo adanto mang rabrabngis sumursurot kadagiti nadangkes tarigagay da. 19 dagitoy isuda dagiti agaramid iti panagsisina nadirrepda ket awananda ti espiritu. 20 ngem da kayo kakabsat robang ay kayo itinasantuan unay pamateo nga karkarara kayo iti Espiritu Santo. 21 agtaang kayo iti panagayat iti Diyos namnamanyo ti asi ni Apo tayo Hesu Kristo may pay iti biag nga agnanayon. 22 kasyanyo dagiti daduma nga addada iti panagduadua. 23 ket isalakan yu dagiti daduma nga yadayuyu ida iti apoy dagiti daduma kasanyo ida siamak karugit yu uray ti pagananay marugitan iti lasag. 24 ket iti dayjay manakabalin mangigaga kada kayo iti panakaitibkulyo ken mangidatag kada kayo ngawan pakapilawan nyo iti sangwanan ti dayagna abuyogen ti naglaos arag-o. 25 iti maymaysa a Diyos manangisalakan kada tayo gapu ken Hesu Kristo nga Apo tayo adda kuma ti kinadayag ken kinaturay ken ti pannakabalin idi punganay ita ken ti agnanayon ngawan ninggana. Amen. Mayulit iti kamaudyanan bagbagana iti 17 ngem da kayo kakabsat lagipin yu dagiti sa sao ngayon sauda idi damo dagiti apostol ni Apo tayo Hesu Kristo. 18 nga kinurada kada kayo iti kamaudyanan nga tiyempo adanto mang rabrabngis sumursurot kadagiti nadangkes tarigagay da. 19 dagitoy isuda dagiti agaramid iti panagsisina nadirrepda ket awananda ti espiritu. 20 ngem da kayo kakabsat romang ay kayo iti nasantuan unay pamateo nga karkarara kayo iti Espiritu Santo. 21 agtaang kayo iti panagayat iti Diyos namnamanyo ti asi ni Apo tayo Hesu Kristo may pay iti biag nga agnanayon. 22 kasyanyo dagiti daduma nga dada iti panagduadua. 23 ket isalakan nyo dagiti daduma
ngaya dayuyo ida iti apoy. Dagiti daduma kaasanyo ida siamak. Karugit yu ura iti pagananay marugitan iti lasag. 24. Ket iti dayjay manakabalin mangyagaga kada kayo iti panaka itibkulyo. Ken mangidatag kada kayo ngawan pakapilawan nyo iti sangwanan ti dayagna. Abuyugen tinaglaus rag-o. May basa ti 12 bersikulo. Dagitoy ataw isuda dagiti batbato naliming kadagiti pagdadayaan nyo iti ayat. Ano makidayada kada kayo makipanganda ngawanan bain ululep ngawan danumda nga itayab dagiti angin kay kayo nga awan bungada iti panagapit naminduada anatay ken naparot siraramot. 13. Daldaloyon nadawil tibaybay nga ilabutab da dagiti pakababaynanda met laing. Bibitwin nga galala isuda nakai sa ganaan tingisit iti kinasipngit nga agnanayon. May basa ti 2 bersikulo. Kasikental na kinayat umaduda kuma kada kayo. 3. Ay ayatek idinto nga ikabil ko ti amin kinarigtak nga agsurat kada kayo. Iti may papan iti panaka isalakan tayo sapasap napilitak nga agsurat kada kayo. Balakadan kayo tapno makidangadang si bibilig gapu iti pamati namin pinsan itied kadagiti sa santo. 4. Ta dadaduma tattao simrekda adi nadnadlaw dagijay sigod nakaisuratan ti may paitoy panakadusa. Nadangkes tattao tapagbalininda adirep ti parabor ti Diyos tayo. Ket paglikudan da ti kakaisuna manursuro kenapo tayo Hesu Kristo. 5. Tari gagayak nga rod ngay palagip kada kayo edinto nga amuyon amin ati apo edinto nga inauna ti maysa nga ili ijay dagati Ehipto kalpasan na pinukaw na dagiti saan namati